Padagos ang pigigibong paghahanda kan Commission on Elections o COMELEC Bicol sa paabuto na May 2025 local and national elections. Sigun kay COMELEC Bicol Regional Election Director Atty. Maria Juana Valeza, nasa proseso na sindakan pag-imprinta kan certified list of voters na piglalaoman na maboto sa midterm elections. Dugang pa niya, puga-puga man ang sa indang pigigibong inspeksyon sa mga lugar asin mga kagamitan na gagamiton sa maabot na pirilian para maibitaran ang anuman na remalaso sa mismong aldaw kan eleksyon. Nagpapadagos man daa ang sa indang paghahanap nin mga mauot na maging miyembro kan electoral board asin technical staff. Asin para magkaigwan nin ideya ang publiko kung paano gagamiton ang makabagong ekipahe para sa pagboto o an automated counting machine. Malibot man ang ahensya sa man iba-ibang lugar para magkondusir nin roadshow. On the part po of COMELEC, we always po pray and prepare na sana ho maging peaceful ang elections natin sa Region 5. That's why kami po hindi tumitigil magkipag-coordinate sa PNP, AFP, and engage our politicians, those who are running for public office. Kami po ay nakikiusap sa kanila na please, let's make this election peaceful. Actually, beyond our control po kung anong nangyayari po sa mga, kung may violence ho. Pero rest assured na kami po sa COMELEC and PNP and AFP and all law enforcement agencies ay hindi po nagpapabaya. Basado naman sa record kan ahensya, total na 4,068,307 na rehistradong botante sa Bicol Region ang piglalaoman na magpartisipar sa maabot na pirilian. 1,434 posisyon naman ang pagbobotohan, mantang 2,136 ang mga pagpipilian man na mga aspirante. Tulong dara ko lang mall naman sa syudad ni Legazpi ang pagkukondusiran nin mall voting. Pagpatuloy niyo po ang tiwala sa amin sa COMELEC, lalo na po sa Region 5. Rest assured na kami po ay nakabantay sa inyong mga boto. At rest assured po, gumagawa po kami ng paraan para po hindi masayang inyong mga boto. Katakod kay ni, mas papakusugon man daakan ahensya ang koordinasyon sa man iba-ibang local government units asin deputized agencies ngani maibitaran ang mga bayolensya sa eleksyon. Pig-in kami narman kan COMELEC Bicol ang mga Bicolano na gamiton ang sa indang diretsos sa pagboto asin piliunanggad ang mga pinakatamang lideres. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.